Préndelo, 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 préndete eso. Bienvenidos a Prop Talks, un programa en el que les enseñaremos los mejores trucos de creación de utilería, maquillaje de caracterización y vestuario. Vamos a necesitar pistola de goma caliente, plástico, rollos de papel higiénico, papel, marcador, tijeras y pinturas acrílicas en los colores rojo, amarillo y naranja. Y no usaremos fuego, no prendan nada. Bueno, pues el primer paso es arrugar todo el papel. Pintamos las bolas de papel en color gris para representar las piedras en la fogata. Para proteger nuestro lugar de trabajo utilizaremos papel manila. Pintamos los rollos de papel higiénico con un marcador para simular el aspecto de madera. Procederemos a pegar los rollos de cartón con goma caliente. Ya adelanté y corté el plástico en forma de triángulos y voy a pintarlos con pintura acrílica para simular el color de las llamas. Ahora con nuestros triángulos pintados y cortados vamos a pegarlos al resto de la fogata. Puedes doblar los triángulos de plástico de tal manera que asemeje la forma en la que las llamas están ardiendo en la fogata. El truco está en ir creando capas conforme vayas pegando las llamas. Y para culminar vamos a pegar las piedras y así poder darle los últimos detalles a nuestra fogata. A la distancia en la que se encuentra el público del escenario, un buen juego de luces e incluso efectos de sonido, esta fogata se verá muy realista. Recuerda suscribirte a nuestro canal de YouTube y si quieres ver más contenido, únete a nuestra comunidad de Patreon. Presentado gracias a